Assalamualaikum, kembali lagi di channel Andri BK. Dalam kesempatan kali ini saya akan coba mereview ataupun membagikan informasi mengenai salah satu obat untuk meredakan batuk berdahak sekaligus untuk mempermudah pengeluaran dahak dengan merek Siladex ME atau mukolytik ekspektoran. Tapi sebelum lanjut kita mereview, bagi teman-teman yang baru bergabung jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan juga tombol like-nya untuk mendukung channel ini agar tetap terus berkembang. Batuk adalah mekanisme refleks tubuh untuk mengeluarkan partikel asing yang terdapat pada saluran pernapasan. Batuk dapat disebut berdahak jika disertai dengan keluarnya lendir atau dahak dari tenggorokan. Batuk berdahak juga disebut sebagai batuk produktif. Lendir atau dahak merupakan cairan berserat sebagai hasil sekresi akibat terjadinya inflamasi atau peradangan di saluran pernapasan. Peradangan tersebut biasanya disebabkan oleh infeksi kuman penyakit seperti bakteri ataupun virus. Dalam kondisi normal, saluran pernapasan sebetulnya memproduksi lendir sebanyak 100 ml per hari. Lendir ini berfungsi menjaga kelembaban dan mendukung kerja sistem pernapasan. Enzim antibodi yang dimilikinya berfungsi melindungi lapisan saluran organ dari zat-zat iritan seperti debu, mikroorganisme, dan juga bakteri. Namun infeksi menyebabkan timbulnya rangsangan terhadap membran mukosa atau lendir untuk memproduksi lendir secara berlebihan. Peristiwa ini disebut juga dengan ekspektorasi. Lendir yang diproduksi secara berlebihan oleh saluran pernapasan dapat menggumpal menjadi lendir yang kental sehingga menyumbat saluran napas dan memicu terjadinya batuk. Akibat dahak yang menumpuk di saluran napas, penderita batuk berdahak juga dapat merasakan sesak di dada dan tenggorokan selama mengalami batuk berdahak. Gejala-gejala lain yang biasanya muncul bersamaan selama mengalami batuk berdahak yaitu seperti sakit tenggorokan, tubuh menggigil, sesak napas, batuk menerus yang disertai dengan keluarnya dahak, serta hidung tersumbat dan juga beringus. Siladex ME atau mukolytik ekspektoran adalah obat yang digunakan untuk mengobati batuk berdahak dan mempermudah pengeluaran dahak tersebut. Obat ini mengandung kombinasi zat aktif bromeksin dan guaifenesin. Kedua zat aktif ini akan bekerja sama untuk mengurangi frekuensi batuk serta melegakan pernapasan. Bromeksin bekerja dengan menghambat produksi dahak yang kental sehingga proses pengeluaran dahak akan lebih mudah. Sementara guaifenesin akan melengkapi fungsi bromeksin untuk mengencerkan dahak dan mengeluarkannya melalui batuk. Siladex ME hijau ini merupakan obat bebas terbatas sehingga penggunaannya harus sesuai petunjuk pada kemasan ataupun anjuran dokter, apoteker, dan juga tenaga kesehatan. Dalam per botol kecil ini berisi 30 ml. Teman-teman bisa beli di apotek ataupun di toko obat dengan harga sekitaran 7.000 sampai 10.000 rupiah. Untuk kandungan dari Siladex ME ini yaitu tiap 5 ml mengandung bromeksin 10 mg dan guaifenesin 50 mg. Bromeksin merupakan obat golongan mukolytik atau obat untuk mengencerkan dahak, sedangkan guaifenesin bertindak sebagai ekspektoran yaitu obat yang dapat membuat kelengketan dan kekentalan dahak berkurang sehingga mudah dikeluarkan saat batuk. Untuk dosis dan aturan pakai dari Siladex ini yaitu untuk dewasa dan anak-anak berusia di atas 10 tahun 1 sendok takar atau 5 ml sebanyak 3 kali sehari. Kemudian untuk anak-anak berusia 5 sampai 10 tahun setengah sendok takar atau 2,5 ml sebanyak 3 kali sehari. Dan teman-teman bisa konsumsi setelah makan. Kemudian untuk efek samping yang mungkin terjadi selama penggunaan Siladex mukolytik dan ekspektoran ini antara lain mengantuk, mual muntah, pusing, mulut kering, berkeringat, dan juga ruam kulit. Dan perlu diperhatikan hati-hati penggunaan Siladex ME ini pada penderita tukak lambung, wanita hamil, dan juga menyusui.
Penting untuk diketahui bahwa obat batuk berdahak bukan bertujuan meringankan batuk seperti jika Anda meminum obat untuk batuk kering. Obat batuk berdahak bertujuan untuk merangsang batuk supaya lebih efektif untuk membersihkan saluran pernapasan dari lendir dan iritan lainnya. Penggunaan obat ini sebaiknya diimbangi dengan istirahat yang cukup dan mengonsumsi makanan sehat. Hal tersebut bertujuan untuk memaksimalkan proses penyembuhan. Cukup sekian dulu video review kita kali ini mengenai salah satu obat sirup untuk meredakan batuk berdahak dan juga mempermudah pengeluaran dahak dengan merek Siladex ME. Semoga video ini bisa bermanfaat dan juga jadi referensi teman-teman. Jangan lupa video ini di like, komen, share, serta bagi teman-teman yang belum subscribe silahkan kalian tekan tombol subscribe-nya dan diaktifkan lonceng notifikasinya supaya nanti teman-teman tidak ketinggalan dengan video review saya yang selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.